Primo, ¿me compras este Spider-Man? Te dije que no, Carlitos, que no pidieras nada. Ay, ándale, por favor, cómpralo. Que no, entiéndelo. Mira, si no me lo compras voy a hacer el berrinche más grande de mi vida y voy a gritar que tú me pegas. No, no hagas eso. 1, 2. No. Ay, mi primo me pega y es muy malo. Ay. Mira, le voy a decir a ese señor que te lleve. Señor, ¿no quiere un niño grosero y berrinchudo? Sí, yo llevo a los niños que son berrinchudos. Ay, no, que no me lleve el señor. Yo dejo el juguete, pero que no me lleve. Uy, sí, Carlitos, te va a llevar, ni modo. Sí, yo me los llevo. Ay, no, por favor, primo, dile que no me lleve. Mira, si este video llega a 600,000 likes y todos se suscriben, el señor te tiene que llevar. No le den like, no. Amigos, denle like y piquen al botón blanco de aquí abajo para que el señor se